Kua muia katoatia te papakāinga o Ngāti Kahungunu e nā kaiwaiata Māori puta noa i te motu. Kua whakainoatia nā tautapa mō te pō tohu taonga o nā kaiwaiata Māori ka tū ā te pō nei. Ā, kua eke tētahi o nā kaiwaiata ki tētahi taumata hou. He pō nui e haere ake nei mō ngā manu tīoriori o te motu. E whakakao mai ana te tini me te mano ki te whare puoro o Heretaunga mō ngā tohu waiata Māori Ka tū ā te pō nei, ā, ko Maisie Rika te kaiwaiata e kitea nuitia ana ki ngā rārangi tautapa o te pō. Te manawa o te moana. O ngā tohu e iwa, e ono o ērā kua ekea e Maisie. Me moe tahi tātou. Ā, koia tonu ngā tautapa nui rawa mō te kaiwaiata kotahi i te hītori o tēnei huinga. Ko te tohu kaitito waiata, kiriata pai me te kōpae Māori ētahi o ngā tohu i tautapatia ki a Maisie, ā, hei te pō nei ka kite mēnā rānei ka huri aua tautapa ki te taonga. Peri Wihongi, Te Karere.